Is mé Seán Ó Murchú, rugó mé Somália mar Addergoole an 15 an séú bhí 1928. Sríomh mé an písa seo tá mé go le léamh háasta 1968. Agus tá mé go le léamh bhfuilniu an 13 úl 2012. Hel mé be go bhí me winter, beidir Harhána gom agus Tehuaráin, ach básta siise nuair a bhí sí sé bhí. Tá sé cotha rélig go fástaí tá sús a bóirín bhain seo. Áte dugann siad cáir chilínéir, rélig Léamh marbertha a bhí ann, sé sin Léamh nach raibh beo teachtar a síl, ach nach raibh bástaí ach bhí siise bástaí. Tá cuimhne wathe gom ar a sochraid, mar go raibh mé ann. Contra beg bána bhí ortha, ní raibh ach 68 go ghaoine in an lá céime. Ní raibh má bháthar in anna bhaileán misí go bránach sin. Bhí cúg halla dhéag in Somália nuair a rúg go mise. Fel mé be go bhí idir uilig, tithe cantaí bhí go ar fáil, agus bhí leithhoras ar chuid smó acu. Le haid na cearcha agus a chrán muite a chuineáil téimúr. Siar san níor bhí na tithe ar fáil déanta. Bhíon le rá go raibh bína tí in na gálaí héidiú a níor. Ní raibh fuinneog gur bé ar chúla tí a go déimhin, bhí na fuinneog go lé an bheag tinna poscailte bhí ins na tithe ar fáil. Agus mún a bhíidir an ó intal. Mar bhí neas mún sa bortach a bhí neice an bháile. Ní raibh cócht electric iscic ratha ná leithras I dteachar bé ag an am sin. Ní raibh éon róteoir mi sin díocháin, televís ná radio ná chainte bit ormh is ná blianta sin. Ní raibh éon gléas cócrocht ach bhí sin gléas cócrocht a bhí acu go rómha. Na seanáil a cacha bánaí chuile lá gon teachta, agus príiste cóir a raí, bhí próga tromtáirní orm, próga bhí an obair a chrú a heasa. Bhí cóta bléidín acu le haid an dónach, le bhfuil an éipran, nó a bhfuil gaile. Seálaní be go bhí ar na mnála, ach bhí seáil mór acu le haid an dónach chumá. Chonaic mé petacóid dearg ar chuid maith acu, agus bhí seálaíon beg acu ar a gcuid cloigeanna chumá. Bhí tí gearra bhís na bochlaí óga, agus na cailíní nó sciirtaí ar na cailíní. Ní raibh ach cúg nó sé go bhaiscils in Somália le má ógasa. Bhí go leordrach halla I mbaile Addergoole, talmha dúchtaí ríoscaí, ascaí agus dhéanamh orm. Bhí portach angáir go bháile freisin. Chúla mise sean as an áit a rá nach rá ach 8 nach ra fichiid éireannach go halla bhá choiríocht idir na cúg hallaí dhéag. Tás agam éon féin as a go mhain nach rá ach le achra go halla choiríocht I ngótas a bháin agus thógin mar sin agus a bhean 7 cluinne ba dheachar a dhéime ag an am. Bhí go leor strachaidach ag baint leis an obair a bhí á dhéime Somália padó. Sin láí an Léamh agus an spéil agus a Corán na chúlasaí a bhí an úsáid acu a dhéanamh a chuid obaire. Bhí mi sin capal ag inneal agus inneal bainte nó sa báiltéile hart ach ní raibh cheannar bé ag muintear bháile mar gheall ar an easpa airgid. Agus ní raibh ach a nóchan talla acu chumá sin le
Bhí capal agus túram is dégin go ag dégin chun den Elmere agus asal ag an Gaelach. Céirta gaú sin céirta bhí déanta ins na cearta. Ceart a bhí scapéir pur na háte. Ba bhó a bhí acu nó go ba bhó bhí acu nó go dánig na céirta hád agus pír sama. In dhí sin chunig mé héon céirta ámad ag gobal. Tá ann na craige an cóngrach an bháile agus bhí baint mó ór ag an ann sin le síl muinte na bháile. Agus le cúd bá an obair a bhíidir á dhéanamh, níos mó faoi sin amachchansco. Gaeilge bhí ag na seanlíne ag labhairt Léamh i mógasa, nó gur bhí bhástaidir ar fad. A bhrí sin bhí neas Gaeilge gom nuair a chusa mé ag bhur ar scoil. Tá mé ceappa gur bhfuil mé ag tarde 7 mbliana nuair a chu mé chun ar scoil. Mar bhí an scoil 3,000 éir nach bhain. Ag scoil na manisteach ag gan dola a chum mé agus mu ar chumá. Bráir an ní Frenchís a bhí múna scoile an ag an am sin. sé cuimín sin. Cuimín go bhábhach muide teach leis an dorchas ar maidin agus go méoch an ihe a tiitim tróna nóair a bhíoch muide samara san íbre. Bhí na bráire go máthúin, go dtí té agus órán óin a pá an chéad 3,000 agus gá meach éadach floch ar an himódís leis an cúcur mór a bhí hir in Samarister. Nuair a le céimach muid ag an am glón, bhíoch muid ag gimmert peile, mar bhí áit brá páirte an agan lena haí. Sam líon 19 sul ar thosaigh an cóga mór cheannaim a bhóchar áhhaithgil gún vestigain. Sé an taigid a thug sí ortha ná 2.76 píine ar an cean agus 4.10 sílacha ar an gceanada. Ba dhéanta chun dé bhaithscoil a bheith le óg ag an am sin. Rúd nach rá ag mór an gasú eile, bhíidir sé gimmert cosnachta ar feadh píos a bhá gom líon. Ach san íbre a chu dtí spróga go chéanna chinál déanamh. Ní rá Wellingtons ar bith le páir mar geallar an cóga. Agach tuile ar bóthar na báfar sin bóthar a bheith gáil staid go iad bhaile cuist an críomhain, go bhaile chun dola. An áit a rá an scoil. Bheit an bhfuil frí ar an maithféil ach bhí ar na gasúr eile bhfuil sús ar an mála dúbailte a bhí ar leatíh bóchar. Bhí ar na seanlíní nach ra é maithféil acu an rud céanna dhéanamh. Idir 5 agus má, nuair a bhíidir sé gáil ag an Afrin. Bhí cleachtabha ag gasúr an ama sin ar an nabar a bhí le déana tar rééis am scoile agus ar feadh léanta síre leis an tábhra. Sin an éireach san éireach ag cabhrú leis an choiríocht agus a scar scileáin agus ag cleachta leis an chéachta sa tábhra ag scar mún agus a sábháil féir. Amach sa bhóbar picapátaí agus a réiteach bís le haid mórchar thuma sa nghibre behíh bheithú agus ar lán amach bhtha agus ní rá mórán as an dá a bháragan. Chríoch na mis mo chuid golóireacht nuair a bhí mé háasta 2 bliana déag. Thug mó muinte le pisagum go mé tá start máile agus nuair a curú agus nuair a
dúrúliam panachtamáile ón scoil, déta rá go raibh riméid orm. Bhí mé ag rá I muintin hín go raibh mé I mo air inis, agus gan bhain ach brísta fada, agus capéin mo chearn, agus go méin in an chuile hinál obad a dhéana. Ach man léon géir sin nuair a thosa mo chuid obair I gceart. Ní lig tí go leúg ein trehaíana nó go me sin an a bheith I gceannas a chuid éibre, nuair a bheith sestruch capar faoid a chúram, agus go me sé mar dúlgus ort obair watha dhéana. Is go me há rhagrach go do bháiste. Cur mis a gealú leat go raibh a hóchan le déana agus. Bheith sé ceart go leor an meach an capal sochar ach an meach bromach trénáir faoid a chúram. Ní mórhuit ar a bhá a chóirt dómh. Is minic a chonaic mise an chuin sláir an dromcháin agus béidir an chéachta briste tar éis príomhtas trafalacht. Nuair a bhí mé obair a near a déanta, bhíidir sé caint ar an bortach, bhí glan mór a dhéana ar sa bortach rá muide a baint na múna. Preb le cachamach, trí preb le cachamach, soleidir coch ar a mún. Leis a méid glana a bhí le déana, bhí chu an tlinse a bhí bainte ar baine mún an blion ribh sin dhéanta leis an glana. Beidir sin an le an mún a scara ar a tíomh sin, basla dugdí sé ar a tíomh sin, agus an cóis ar a tíomh eile. Tá go leor portaí thart ag na bainte atá sínte le ann na craige. Siad na henmicha tá osar ná Coisa Cornéil, Chorach Beg, Múnaí Air agus Polchachar. Ní lís cén múna bhí ó bhaint is na portaí seo nuair a bhí mise a pásús. Le bád ó go dtí samach a mún ag an am sin. Chuid go éiteach go droichead Addergoole, chuid eile go letíomh bhógar ar an choirí, agus chuid eile a bhfuil go callan na búdaoine agus callan na grós I mar anna. Bhí chearchan rá gur leis leabhán 8 a bheith an mún bainte agus ins na portaí thart an seo le bara a scaradís a mún. Tar éis an múna bheith bainte, posóidí sé fágáil fáil ré leis an féarbaint. Is le spéil a bhí chu féarbainte san am sin, go mór mhór is na múnéir a bhí congra chun amhain na craige. Bhí go leor an talamh seo buíosca san éibre, ní bheith an leasú go chinál ar bíthe bhfuil éir agus ní raibh an éir rómha mar gheallar sin. Féar choirí a thuúide sé a bheith. Bhí basúr chun bethe an féar go bheithí ach go siad á fágáil fáil mangils is tunnaí chumá leis. Bhí chuí chutha ar na spelta ón lán ón chrán agus na dornaíní agus a spell nó ceanna á heasúirtí. Níomh an aire sem bainte níos. Ní bheith a feis sem bainte níos go dtí láir míúil, mar bhíoh an fás díanta ní bhíoh a fás díanta aige. Bhí na céta traenach ag Cló Gaelach go minic a fearna híthe. Bhí múna Addergoole sínte leis an am agus é rinte amach
ige muintir bháile. Ní raibh tinte ná sconsa ige na písaí, ach beidir go mbeadh ceithre méid ag duine arm chósam. Sin an chuí a déanamh an roinnt blianta fad a ribh sin. Ní mór gon céad ar a thosacha baint a bheith cuairmach a ratíos go mbeadh sé baint chuide gon éar a chósam. Is minic a hála sé sin hálan sé sin achlan agus tríd fadó. Bhíoch na spalladóirí maithe sa bhaile, nuair bhí cleachta acu an nóirí a bhíidir a dhéanamh ina ngáasúir. Ach sé má bharúil féin go bé má athar an duine bhéir acu. Ní raibh éon chail orm féin, ach ní raibh éon gcuirigm agam maithir. A méine amach ribh agus muid ar éon bhuile, chaithn scuile leis bhí sé magafún, agus hena sé go mór leis go raibh sé an anmise a chur as mo bhuile. Bhí sé thar ceann a chur fíomhar sús, mhéara sé thú, ní raibh stró ar bé a baint é. Beidir na chuid sé ní mhlór ó bhaidín leis an lísa bhfuil mé. Bhí sé forsta go leor a féar a hábháil san blianta sin, mar bhíoch an aimseir a bháid níos fearr. Ní bhíoch éon faisnéis aimseir an san am sin. Bhí pearar mála le go dtís peadchormaché. Peadchormaché bhfuil riamán, nó Pat Mulroin in Méarla. Ólas a bhí aige, go ólas a bhí aige a dtíobh an aimseir. A mechan teolas sin a theasáil ó móinte, chur dhís me sé chuige, chun álamach cén sort lá nó seachtain nó beidir caicís, mar bhí sé ná a bhfuil chopáil sin amach ribbe. Bhí letheacht. Go minic is a chóir le thosaide sa baint in éir. Bhí rudíntaach eile a tarlú na blianta sin. Atá imime. Ní raibh baint ige leis an aimseir. Thosáach le chuiribh a dhéanamh torn eisteach, cosú le torn stoirm nó gála. Fiúháin nach meach gaí a bhíhún. I séide. Séad a déireach na seanlíne go raibh an loch a fiocha. Chluise an loch a dhéanamh an torn sin. A gluise an loch a dhéanamh an torn sin, thiocach an lápleach go siúráte. Sin ráte bhí an féar creite amach le péicí nó lábha, agus é fácha mar sin i gceann cúpla lá. Na dhé sin bhí sé rocháte isteach agus chocaíosú gáin déanta chun éir, agus fácha mar sin a bheith cethair nó cúige léanta. An sin dhéanamh cocaí mór a bhó, agus sé an chuí a dúgadtí isteach an áit. I méidir sa déanamh an coca mór ná cocaí súgáin le na spécií. Bhí an dá spécií sáte faoin na coca beg, agus bheadh duine an tosas duine an déide, agus tumpadí an coca súgáin an áit a méidir sa déanamh an coca mór. Ní cén spórt a bheith chugainn a dhéanamh sin. Bheith na cocaí déanta ar rúch na hebine agus fácha an sin nó go de chuspa. Go dúirí go drafad Addergoole leis an mád níos mó ná sin amach an seo le cúna dé. Sa go an féiristeach san ghairé le capal agus cór. Beidir go meach tí cén go charna capal an lá sin, agach mehel le cúna
a hór crúch mór a bhí muintir a dhéanana. Bhí tín ó ceair go bhucéad póstar le haí na péad agus dinéir mór bagún agus go báiste. Agus mná eile isteach le cabhrú sa gistir leis an dinéir a réite. Heasta lábhar chiún leis a deab a dhéanana agus chuir mis i gealaas gur a cóide peis chuirma é bhfuil riáin áte acu sulla dosótíos. Ina dhí sin bhí an óbhar le baint agus le bailú. Bhíon le rá an tamú go réon a chrúgach ar fád a bhí brú ach ar fád. Bhí brú mór ortha ar átíos go gaiidigh an arúr le Drochaimse. Bhí go leor arúr chusa a gcuine chuirce an chuide smú sé a heile bheith ó bhaint agus leis na spéil agus mis á ógáil agus á cheangailt ina dhí. Bhí sé an éasca é ógáil ina dhí maithir mar bhí an tarúr leach go deir aige. Bhainach muid 5 beart sa lá agus beidir biche pudan in 1 beart. Sin 1000 pudan tóca agus ceangailte i lá bháin. Dhéanadí stúcaí an bhéid a bhí bainte agan tanóna. Bhí an chrunacht níos deachra le dhéana, bhí sé bhád níos trime. Níor ó mór an caint ar ódna nuair a bhí mise óg agus níor henne sé le duine bhí mar bhíon sé deachar é cheangailt mar bhíocht na crísanna bhamise. Bhainm chuid den chrunacht le chorán le haidíana chuir na títhe an tarú spácha san lát a fe caiiciir tála dugadís isteach é. nó gon déimóch sé ceart. Hosol de isteach san gáirí thugadís isteach san gáirí agus dhéana dí stáchaí móra ó agus chuir dí tíanúra chumá. Tá rééis an ar bhailí sa dí sa baint na bhataí agus a tarnta bí bheith sé le dhean go raibh de tíocht le obair na bliana. A cha me chu deab seir tíanta le capar scéachsa bainach muid na partaí ach bhí cuid duine cósanna ámáint le láí. Siad nach meach mór an partaí curacú. Dimpódís siad amach na drilline le capal scéachta chur bhil síos a do grúne agus iad a chrúbáil amach agus cléapó agus a chacha í agus an duine ar a drill le teis chair sé chuid féin le a chuidse. Beidir a piúca le capal scór ach ribbe sé chuirdí isteach is na málaí iad. Tíanadí spóilt san át le na naí agus bheith siad clúdaí le strachaí agus achar gear na dhé sin chuir bhí cléapó ortha go méidí sábhailte ó seoch na blianta agus go tá gléas an nóair a thugach hecht na baint na bhataí a dhéana níos éasca agus níos tapar. Os muid a baint a bhí tar éis na bhataí le barta. Bhí sé deach go an bhís a tharint mar go déad sé damn sa tála. Bhíoh daoine á bhoga le céachsa a méoch na chláracha bainte ó agus bheith siad bheith sé níos éasca é tharint. Dhéanamh bhí stochaí ina dhí sin agus léicfar go dearmóid go ó trimú. Chafa é a chramláirn sin an múlacha agus an bláháint le an bíd. Bhaid leabhór iad, bhaid leabhút mór iad na
ba bheithú mórí na crowns le bé agus cuide. Dhéanamh na seo an dochar sa míid agus is minic a bhíoh muide crownar bíd agus an tala róte faoin ár costa. Díoch an bíd go maith agus is cumna leom go méoch múinte na páile má le na seicimnaí a híocht go geanadí san nullag mar bhí airgid gáin ag an amsin. Bhí an bíd ag dulaisteach go bhúnar clochomú ag an amsin 8 blianta in na dhéiscin. Amach amsir loch an san ibre ní bheith an am inán an tuisce hógáil agus bhí na chéite acra faoi isce. Is minic a chaileú féir is mún dá nádóch an obair náhain go lús an líon. Ba ionintach an áis fáileirte mar gheall ar a tuile. Bheith na méilte éanach an go chuile chinál míonach. Bhí sé nó seach go gunaí ag muintir Addergoole. Thora sé euro 8 bert a cha chuidhach stásaíal a fáileireacht. Sin pat nó níl agus maithir héin. Tá mai ceapa nach rá fáileir in éile a bheith go má le pat níl mar bhí Bhí amsú ar leithéige. Tá sé chuidhach á híal a fáileireacht agus tá mai ceapa gur béile a chur sé ar mórt héin nuair nach rá an sílú go má. San amatá chaiste chuireann maithir sa dá náid éis pet. Is cuimne chuireann maithir ná chin dá náid pet. Is cuimne leom go méoch sé chuir éanachaí a marú sé go le clí an amsin chóga. Is am mé pont a híire sé bhain. Dhéana sé dana sé mu go bheaníthe a páir ar dhéomha nó lachan agus is minic a thugad sé bhaile agus é báirte pleoch. Bhíoh na hús le na tuisce amach a scáile ag an amsin. Bhí na húsle a tíocht amach a scáile ag an amsin a fáileir. Idir doctorí lídóí agus los mó. Bhí steall mór chun hala ceannaí ag péamar a scáile. Bhí ar muilin plúgaige. Blianta óchain agus sé má gach maid an dóna é héana agus comrádaí agus tána dí an go dúitim na híche. Heach muinte bháile ag fíoch le gaiad chumá. Bhí go leor girí chuí á bharmú. Bhí sé ráite nach léis mé chumá le an flú le antra girí fiúil chuinín agus antra girí á dhéana ag na seandaine. Bhíoch na féidir san rá óga na háite. Fáir ar fógra na bapéir go beici dís cén áid nó cén hala a dúra dís a naí é ístúfáin. Seachaile go hundúil a heach muintir na háite. Bhí 3 hala ósán san amsin, sípain, an hangar agus an stéir. Ístúfáin 9:15 an go tíleisteach tras na bhóchar an pram agus I mór na trá agus bhí an méide amseoirí a bhí sa sípain agus an hangar. Táin níos sa dá hala go maidin. Héidir stoir mór an airgisteach a put chudhá chun bháile mór. Níor facus a déide go híche ó chin. Rochar a bhí ag na daoine fád ins na blianta sin. Níor mór an carnaí hart a bheith cór ag tamás deáil am héin. Bhí na bannaí ceol I bhar in sa tíre teas ag a hangar. Siad
an taile bhí le bhfuiliste agus an dás ag an dása ag an am sin ná tí scilifa. Ach mar a dús mé a bhór bhí airgid gáin in sna blianta sin. Tá go héin go me sé gobar ar 5 punt sa teachtain sa mlíon sin 1954 ag gobar. 5 lá go le ag an am sin. Sin an chuí se. Ag smínú sir ó manis a mé rá go rá neas sprí goin. Ní bhíoch níos mú nádú stodaine. Ní ru éon chaint ar bhíonaí nó crochdóidí. Déach fearr nó bheanna céir a bhí a bhfuil céir a bhí a bhfuil a baile mór a hiúil agus ní chuir duine ná deoir isteachar le líon móigise ach tá cuma ar chumar be. Ach cé slán an óige ach buchas le dí gur bhhail muid go fada seo sa sí leis a scéal seo ancient in Gaeilge Annaghdown. Anna Creige. Eirín Anna Creige in áite dugadís pol na mhuile e maile achlogín. Agus glúsin sé sír ó dheas go ganglín sí le ann óchala an áite dugadís buna dá ann. Tá an tí paráiste le chéile san áit sin, paráiste leachach, tíomhhéil, paráiste bhaile chlór ar tíomh ó dheas agus paráiste Annaghdown ar an tíomh ó thú. Tá le bhéil na talún an chorróm agus mar dheallar sin ní bhíon éon sro láidir á néama. Déanann sé bailach tír faoi drochad Addergoole ar an tíomh ó dheascún bhaile agus sír ó thú go bhhaile le sin órán agus sír a ríos ar bhaile mar anna go déan sí isteach lochchuirib ag béal trá. Bhí caint mór ag an am sin le muinte Addergoole sé isce na bliana a dóladh, isce na himne a dóladar agus an dhéanaidir snáb inte agus an dhéanad strábhainte. Agus isce le bheithí agus nícháin a dhéanamh siad san nán a dólan muide agus chuid an mór gasúil le cuireacht le íscairt a dhéanamh. Scuireann cheann go dúrach sanar darmhain an patnéir nó patnéir mar bhí Annaghdown sír go fada le chuirimúid I mád imra agus ag cóirde oran an chuí ceas le ísca chu dhéanamh. Ní ra focail béir le go bhharsra go ndéana dhéantar osir. Bhí neas paich agus ascan ann agus ag an am sin bhíos na seandaoine áníche san amandá imé. Di mé héin chuid iad go minic agus mé I mhasúr. Sa saora a bheith muid in éascach bheith go leor éonlaí bhíonna ar an nán chumar. Bhí an nealla lacha íon, géabh bhíon an céirlisc agus an cearcaisce agus an cearceann agus a diméan. Bhí go leor mar drí isceáin freisin. Báidireacht ar ann na choirbe. Sé sin go míoch sé sin. Sé cén go bhád a bhí muintir bhaile ag an am ar an ann. Nuair bhí mise a mhascúil. Orm sin bhí gá bhád imra agus ceir cén go bhád
a dúgadís flatsorm. Siad na báid a bhí acu le fér agus múna hort go raibh Addergoole. Agus áit eile a dúchtaí an seanchala a bhí ag mhaintirse. A bhí I mád ag mhaintirse bhí an bád bhú ba cheart chum a rá gur bhéh maithe a rinne í. Agus rinne sé trí cheathar nó ceathar go bháid eile go bhhaoine as a gcúsanacht. Détha rá go rá sé ina híal bhád. Chnig mise a dhéanamh báil si gon héin. Bhí an támad ceanna tí bhórtín mór agus an teara ag an gasfork sa Gaile. Agus hócum tí sioparúáin ag a hósa chuíoch. A mus an garí a bhíoch sé déanamh na báid. Bhí an báid seo an láidir agus heasta sin mar beidir a déanamh go leor obair ag gahan na blianam. Ní rá seoltan ná inneal ná áit le maidir rába ar na báid seo. Is le cleachanna chuirdí an báid an glúiseacht. Duine an tosa agus duine an deire agus cleachan duine acu. Bhí heascam míú céad é cleach nó wattle an méadla. Sin cranóg pointeoige a bheith bainte sa Gail an mblíon roimhe sin agus le géige baint beartha agus í fáchas hús an nádéir écinint le timú sa gaoige me sé deas éitrim an mblíon dar gim. Heastoch sin rá chun I bheith le bádúireacht fér. Is leis na cleachna a chuirdí sin chunúsúlaí a chur I gcuine an éir ach nuair a bhí sí líonta ar lochta. In náirtin neide leion sé náirte chaidí sé dhéime nó mar me go múnis. Nuair bhí sí lochtaí, níor bhé náirtin neide leion darna pár agus sé de chaidí sí dhéime ná rópa chur as a trún agus héach pár áthart a meach cuí bíthart chur a téisteach go mórra nuair a bhíoh muide bhíoh muid a ligeann ar an héin gur ceann go na leiners mór a bhí sa mád agus bhídís a bagart ar an panna sochar. Sínte hús an áirde ar an loch fér a bhí an chuide. Níor chreichiú muid an chala nó go rahead nó go bheith sí tan tisteach agus sí a ceangarte chus dí sa píáil a péir a má heiste nó go dtíanaan éis crúch agus dá go dtí an áit dá chósan le chuid le na chuid héin dhéime. Ag deireadh lé an chrúcha bhéiche bhí críochna cheart agus súgáin chutha agus lá ar na máireach an sin chuirdí spáirte as nó go meach an fér ar fád tu amach as na múnéir. Bheith chun féarpáchan sin ar bheith seachtain sola dúchtaí isteach san garí agus sé tí sa bheith chorú ná go de chu staidm nó garifin mar be vinnig Léamh styrmúr a heart an tam sin gom líon. Rud eile bhí chuir imní orú ná go mbeadh éanach chuí mór an Gaile faoi me an óbhar as bhí an taonna cháin bhíoch ar na bheithí ar bhí na bheithí á domáid ar an móchar ag an am sin agus bhí airce orm agus bhí cimilt héin gon chrúch agus gur miise siad na súgáin déireach miise na súgáin déireach sin líche déireach siad san líche le a chós go néir. Bhí go leor mún tucha amach as na portaí le báid agus na báil as na bailte as bhí cóngra chun mam. Addergoole
bar anna le sin óran nó tí cinn bógó ar a bádrat múna á dhéime intal. Go handúil is ag deireadh na bliana a bhíoh sé déana an bhádóireacht seo mar chachadí spannart go nnéad go nádó go tuile. Le bhfuil go fada leis a mún bhí dé go mór gghearra ón ann go na porta rud a go dtí calla Tá me ceappa gur déanú iad seo éis amsin mhórta agus ní raibh meitheal mór daoine agus go raibh meitheal mór daoine ag gobaranta be an háí. Bhí enime le ar chuile ceannachú mar cála chuasa chornéil, cála na haig, cála na garí mór, cála na búlíní agus cála na grós. Ó le corach na múnta chuí an porta bhuaide sé ó dreithid Addergoole agus is bhádóireacht ón bartach sé a chur is me sé síos aníos mar rinne mé héin cuilhá gó a éirí go machar maidin agus tar éis de breicfast a bhéite agus bréite le dríine le hort leat sin budéil té agus písa go chá go carcín agus bhú brite. A meach an maidin hór chur se góta orta éin agus féidir go dúra mála ceanmhaois meach a dúine an leat a rátéis go dú chu an lá floch. Thar eile a bheith thar eile a bheith leat mar níontá é dhéanana le taon agus féidir go mé an fear sin an má leis a mún a má leis a mún a bheith leat. nó go do hósan nó duine muintir do muintir héin. Tá mu dreithid Addergoole le bleach lí agus féidir gur maidin seacha bheith ann nó béidir go meach ceoch tuite is ní bheith le céadslát buit amach rót. Is ní éta chuil mú mar bheith leanart an ann. Bhíoh sé an úr na lába amach go déanta aice mar bhíoh na cleanna floch i gcónaí. Mar bhí sé ggóil san uisce. Is le cleachna bhí chuide chuide bád chun teúr amach siú carte aige bheith leach éir ar a gála rud nach mé chuir an ann mar dhearar ró. Bheith chur an decaír a bhíse leis a glé nó bhuiide chu muide hada leis an áidir an mún. Béidir go meach cróch mún a déanta le tíomh chala agus mar meach chacha muid é thuirt go fada leis an mád ar mara nó mála. Nuair a bheith sí leachta bhí oran í a tharint le rópaí an chala nó go dtí go muid go fada leis an ann agus an deimhneacht agus an deimhneacht. Éach an mert stúrthóir isteach sa máir sulla dosa díos ar an ann agus thosa díos leis na cleanna agus tíomh díos go deasa chuir siar go dreithid Addergoole. Nuair atá locht múna sa mád bheith sé síos go maith san uisce é bhuisteach sé eolaí chun sleabhart agus níor mór chun bheirt a bhí dá stúrú a bheith an cuairmach bhíoh gríomh déanta chun mún héan tríomh gon bhád sé sin bheith pód a ród síinte os cynna chéile nó go míoch de nó ódheag go líonnta ar an airde os cynna an slatmhairt. Dé tá rá go mbeadh sí gar go maith a bheith trom uachtarach nó méle tap a bheith agus is teach gar gon dreithid bhí ar a darna péir a bhfuil amach ar a talla agus bre róp a bhí ceangaise amach an tosa ar ratís go múlatí ar an dreithid.
ach bhí ólas maith is na bádarí an bhile agus an contúte bhí baint leis bádar an thasta dreid Addergoole. Harnar sí teach sa gálan sin taobh míoch chopáda is a bhíidir an ná nó go méid sí halla céanam. Níor an mór an eile le déana a chamún a chahamach agus cinál crúch a dhéana dí. Letíh bhóchar a meach an lá ceann ní rud a bích go dul leis na méaltóga géire tá me cepa. Leis na méaltóga géire bé an deabhlar bhíidir go an donna ar pád. A me cosalucht páirtíir bhíoh bádarí an bhile a saoú leis ar máid a pe blianta pada agus san am sin ar an mise móhasúr rubbe dá na cóga. Lábhar chu damda. Beidir sé págáil 3 scilecha a loch mún a neidir corach beg. Bé go leor bádar atá dhéana as na bailte sír bhaine an seo. Cé mu sin de bhíon sin le rá mar an agus bailile le sin óram. Ní roi an bhela eile acu leis an múna chóirt as a bostach agus a féad a bhí gá maint agus tíobh hall go námhain. Tá sé salar inis gur ó baint mór ag an amhain na cruige ar siad na daoine as na bailte a talúte gom. Níor chúla mé riomh gur báthú an duine ach bhí a bhí ag bádarút inte ach friú corp bághine báte a tá me ceapa gur daine chur láb in na más. Séisiú na nóg le líon mógisa. Nuair a bhí me sem an gasúr ní ó céilúil na nóg déanta mar sa meach atá céad te sé déanta atá inniu sa inniu. Bhí níos mó críostaigh ag baint leis agus nós níos mó ómós tucha chun héasta don chríb don leanna míte agus an bhaidin mura agus ní fiosah. Tá ó mór teacha ar na daoine agus nós na nó agus cultúr na stranseirí a fáil grim ar an óge. Tá neamar go sant sa síl daoine cultú sebris agus taimhá. Réiteach le hain an olog. Seán títhe bhí an mhaile nuair a gúmise agus ar fe blianta fáda na í. Gá sibh cuimhnú inis ní rah aon cúch letrachas teacha don cheanta san am sin. Ní cá réonte deachar bé. Sé an lampa óla bhí tuairt solas na híthe hún. nó beidir coineal chuid bhágan am. Plán níos simle na tí I dosach agus gur siad cóta ilda nó whitewash ar na bálaite sté. Dhéana díos an abar sin túras caicís rib lá nolog. Ba vinnig leis go míoch brat sneacht ar a tála agus siúb tróman na í. Sin a chuideach isteach go mór ar slíomhethe na daoine. Cha siad an óchaid pátaí a chóirteach sa scibúil mar beidir go meach an fáil pátaí róte sin ébre. Agus tas esta crúch móna bheith teacuhile ón bortoch agus neas fér le na behí agus an chapel. Bhí isci le páil san námainn a chaidí scoil ina chuine. Ag na letóga cúchtú chuilinn agus aon le chuir sús ar a ddíisiúr. Agus ar na picúí a bheith crochta ar an mála. Cuirtis an sús ó críb sa gistan agus tá sé chomála go marrá ag bunte seo go bhfuil críb sugann féin sa teach ó bhí mise sé nó 7 go blianta. Críb a fúd mo óthar go níanaí rástara mar bhrunta na snolog ó ghuine Dillons as Portláirge. Déine ghuine Dillons an bhfuil an siúpa seóda a bhí gáile ag an am. Protestúnach a bhí inte. Níor bhfuil aon chaint ar
chranolog, ná ar iadín an nolog ach an arid. Má bhí ní thúla me se faoi. Ech bearna tí go gaile ar a saran ribnolog. Saran mór na nolog a tugu na thugach na seandaoine éir. Mar ba inan lá a míoch an marga mór an marga na néanla naci leis an teampla mór. Ceannach sí té siúcra rúisiúní is corntí conde mór agus ruidir bí eile a heastoch buiche. Bhí ciseán mór líonanta le aici ní raibh éon cháil ar móthasta cé a cheannach, mar go míoch céha a gin héin. War fi an ghé túm á lá ribnolog agus bheith sé glanta amach an lá na dhé sin, agus í réite le chur san aon slánolog. Ech na daoine ar fad beagnach ag fístan faoi nolog. Ech muide isteach gaile ar na rothir agus amach a rís faoi cheann cúpla úr. Bhí seab eile le déana tar éis teachta bhile. Sé múncail a bhíoch I bailú airgead a tagart. Bhíoch sé ag bhíoch an tarigid sin bailí 3 úr sa mlíon aimsear na cásca sa bhóbhar agus an í lánolog le chót gon tagart. Lánolog churach muide hart muid héin agus curú muide hart mu éin agus mu réthá ag cúptún tarigid. Bhíoch na henmacha séfta síos agus ar méid a dhécadar chumá. Létíach na henmacha sin túrim tí seachtain ina dhé sin ón áiltóir. Ní lasfaí chun in an óra nó go meach an lí tuite agus tagad í storas a chéiste poscailte a fe písam fada go níthe. Nuair a thosaíon coga mór sam líon ní deirtíoch an lí Hanna gart an na spí in éirin. Bhí muide ceas go leor a muid faoin tú, mar bhí baine im ibhachaid coscín pataí cobáiste agus glasréagain. Tugu leabhar cindáil do na daoine chuileine nó ration book I méle. Chafa leagan sin leagan sin spáint le haid té siúcra plúr agus ru déala mar éadach agus óla. Níor óla le fá le haid an lampa. Bhí blackout in san na bailte mór mar bhí páirtíad orra rih na germs. Scuilú bamaí a nús ar bhlachlí agus ag tús a cóga. Ech búchlaí ógan na háte háis leis a dreolín. Lá Stefáin. Sean nós a bhí san áit I gcónaí. Bhaile dís be gan airgid dó ó bhéin agus le haid biscuit, lemonade. Hé sé cóga nuair a chosaí an rudaí a feabhsú agus na bhallaí dása sa síl. Sin é méid.